Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokažem 2016 Alfa Romeo Disco Volante. Pa krenemo. Evo. Alfa Disco Volante kada je izašla, možete da je vidite na nekim videima. Znači, bukvalno se auto dobro prodao. Čak se i meni neka sviđalo, ali sad više ne. Malo jest smiješna, ali šta ćete. Koliko se tačno košta blagi veze ne ima. Evo je sa krovom. Vidite kak je sa strane čudno. Sada kao neki stari auto. Pogledajte tako. Ovo vidimo sliku. Stražnja svjetla su mi toliko smiješna. Vidio. Dajte ljudi. Vidio. O bože. Jo, vidi. Ali unutrašnjost trebalo bi biti, recimo, volan futuristički da izgleda. To je bolje da izgleda futuristička, nema nešto beže. Vidite. Ovo su sad nacrti. Da vidite, i to su sad nacrti. Nadam se da ste uživali. Priplatite se like i ajmo.